Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Simon Tawil deka buleng kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita ngalih hari tu dipunka enggau tujuh buah sekula misyen ba sitak Kunsil Negeri Dun Kedup udah nerima pemeri ari Unit Pekara Pengarap Bukai Unifor enggau semua penyampau RM923,270 ungkup renggat kedua taun 2023. Pengawa nyuaka chek ngagai Kepala Pengajar enggau Chairman Komiti Pengatur Sekula dipenyadika Sapit Menteri Industri Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua, Datuk Martin Ben ba Palan Servis Kedup hari Tiga tu tadi. Pemeri nya dikena ngaduka bangunan sekula nyengkaum bilik kelas, bilik pengajar, makmal dikena meli kereban teknologi pemadah ICT sereta ke bukai nitihka peminta sekula sebedau tu. Sekula ke nerima pemeri tu iya nya Sekula Primari SK Saint Anthony Kawan enggau penyampau RM134,350, SK Saint John Mantung RM130,000, SK Saint Jude Bunan RM122,000, SK Saint Michael Mongko RM127,000, SK Saint Norbert Paul Gahat RM141,000, SK Saint Philip Bugu RM134,920 enggau SK Saint Raymond Mujat RM134,000. Bejaku maya pengawa nya Dato Martin ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Kedup ngenataika jaku terima kasih ngagai perintah negeri ti ngungkupka pemeri baka sehari nya ungkup sekula misyen. Iya bela ngena awak nya ngelalau sekula ke nerima ulih ngena pemeri nya enggau manah sereta datai ba tuju. Dulu ari nya, muak ke pagi, iya bela bisi nyuak ke geran Projek Mit Menua Pesisir, MRP, ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, Kampung Sanggai Empani enggau penyampau RM7,000, Biro Raban Indu Kampung Sungai Empani RM4,000, JKKK Kampung Mantung Baing RM2,000 enggau Biro Raban Indu Kampung Mongkos RM4,000. Maya nya mega iya bela nyuaka setipikit gawa ngagai Tuai Genturung Pendiau Kampung Sungai Aping Samuel Jamor enggau Tuai Rumah Kampung Keranji Atas Sipuron Belitung. Berita nangkan tu, pengawa ngaduka projek Program Transformasyen Menua Pesisir RTP ba tiap bengkah genturung pendiau meruan dipajak enggau chara berenggat. Adun Tebedu Doktor Simon Sinang Bada madah, projek nya endang semampai deka digaga nitihka peminta enggau pematut ke pengelantang rayat mayuh. Iya nerangka pekara nya maya pengawa nyuaka projek ngaduka rumah panjai Kampung Tema Penggal enggau projek ngaga baru jalai nyengkaum palan engkah kerita enggau mutosikal Kampung Sejijak Mawang, Hari Tiga tu tadi. Dua iti projek ke berungkus RM250,000 nya disadang ulih tembu dalam kandang empat ngagai enam bulan. Kelimpah ari nya, Doktor Simon bela minta Tuai Genturung Pendiau Kampung Tema Penggal ngiga taba baru alai ngaga projek ngaga baru Dewan Serbaguna Kampung Tema Penggal. Ba endur bukai Doktor Simon bisi datai ngemataka pengawa nyuak kedua iti projek RTP di Kampung Reteh Karas enggau Kampung Lobang Batu Mawang. Projek tu iya nya ngaga baru Balai Raya Kampung Reteh Karas Renggat satu ke bungkus RM150,000 enggau projek masang tail Gereja Kampung Lobang Batu Mawang ti bungkus RM120,000. Projek nya deka digaga bulan tu lalu disadang tembu dalam kandang sebulan nyentuk empat bulan. Ba berita udah tu, penumbuh pangkalan data utama padu ulih nentuka sida ti patut nerima bantu ari perintah enda ditinggal. Padu tu deka ngundan penerang peranak menua lalu ngemuntang perintah ngemujurka langgur nitihka tuju. Sistem tu ditumbuh bepelasarka penemu raban bepengelandik ari Opis Menteri Ekonomi Jabatan Perangkaan Malaysia, Unit Pemodenan Takbiran enggau Langgur Pengatur sereta disaup mayuh ejensi mekal data. Pemberita Unit Komunikasi Amsrau Ukas bisi ngerandau mensia mayuh bekaul penemu sida senentang penumbuh padu. Pada pendapat saya, dengan pelancaran padu ini, pihak kerajaan akan dapat mengenal pasti kumpulan sasar yang memerlukan bantuan dengan lebih terperinci dan bagi saya, padu ini dilancarkan pada masa yang amat tepat. Kepada pendapat saya, melalui sistem padu ini kerajaan betul kerajaan dapat mengenal pasti secara holistik mengenai golongan yang betul-betul memerlukan bantuan. Contohnya golongan M40 yang bukan saja golongan B40 di mana kerajaan dapat mengenal pasti golongan M40 ini dan seperti yang kita tahu ada juga di antara mereka yang tidak ada antara mereka yang mempunyai banyak tanggungan. Dan secara selain itu, sistem padu ini juga dapat mendidik rakyat mengenai era digital, transformasi digital. Terima kasih. Pengenalan pangkalan data utama iaitu aplikasi Padu yang diperkenalkan oleh kerajaan merupakan satu inisiatif yang baik selaras dengan transformasi digital negara. Selain ia dapat memberikan satu cara untuk memastikan orang-orang yang berkeperluan untuk menerima bantuan ataupun insentif daripada kerajaan negara, ia juga dapat memberi kefahaman kepada masyarakat setempat mengenai transformasi digital. Berita diteruskan enggau penemu bala mayuh bekaul enggau tiang tambai Ibu Pertiwiku ti udah dituku ke Malaysia Book of Record MBOR nyadi tiang tambai pemadu tinggi di Asia Tenggara. Tiang tambai 99 meter nya nyadi siti agi kelai baru tebian Sungai Kuching ti tau benar matak penatai temuai ari menua bukai. Tiang nya udah dipenyadika Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Sohari Tun Datuk Abang Openg malam nyambut Taun Baru 2024 tu tadi. Ba penemu Rosman Abu Talib, tiang tambai nya ukai semina nyadi pematak baru mengeri Kuching tang bela nyadi siti ari pemun ngagai penatai ekonomi Sarawak. Semenjak ada naik tu lah baru tu eh kamek rasa dari segi mungkin ada tarikan untuk pelancong-pelancong masuk ke ke situ lah ke Sarawak tu. Jadi dari segi ekonomi pun kemungkinan boleh menaikkan ekonomi negara juga lah dalam pembangunan ke di Sarawak tu. Ba Alia, ti enda jauh penemu ari Rosman madahka tiang tambai nya nyadi pematak penatai temuai meda pemanah rampa menua tebing Sungai Kuching. And show untuk kita show kita pun bendera Sarawak ya, so that tourist will nangga lah macam mana. Macam kebanggaan orang Sarawak lah macam mana. Siku ari temuai ari menua Kanada, Clement Rosso, maya dirandau madah ke laman Ibu Pertiwiku tau bendar digaga manah agi nangkan tu ila. The only one thing I found missing here is the animation. Because it's a beautiful place. You have many space around here to produce the big show, animation for the kid and for every people, every tourist coming here to Kuching. Naka tu dulu buletin edukasi Iban ngalih hari tu begulai aku Sima Tawil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Dikena ngujung ke buletin ngalih hari tu, kitai meda klip video bekaul Visi Premier 2030 Bandar Pintar Sarawak UKAS, #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari. Visi Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak. Sarawak sedang membangunkan Pelan Induk Bandar Pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan Induk Bandar Pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan Ibu Negeri Sarawak pada masa hadapan. Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran Miri dan Sarawak Information System Sdn Bhd, Sains. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, Miri Cares, Pelancongan Miri, Electronic Local Authority 2, ELA 2 dan Pusat Kawalan. Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi Indeks Bangunan Hijau GBI antara yang menyerlah termasuk Universiti Teknologi Sarawak UTS di Sibu dan bangunan Dewan Bandaraya Miri. Pusat Operasi Bersepadu Sarawak SIOC merupakan komponen penting di dalam perancangan Bandar Pintar Sarawak dan saling boleh kendali serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Kerajaan Sarawak dari visi Yang Amat Berhormat Datuk Tinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat Kawalan Bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan Bandar Pintar. Visi Premier Sarawak Maju 2030.